Salsa nwng bai ang bwswk ganao tongmani. Tabuk naidi, nwng bai ang bwswk hachalwi thangkha. Sarik jorao watwi serek selek kalai phuru nono belaino khatango. Nono belaino muitu mano. Uansugwi manya, haikhe kok sai tongwi bo nwng ba ano bisas khaino khaiya. Uansugwi manya, nwng bai ang aswk hachalwi thangani hwnwi. Akong, bahai khe belai uansugwi mana ba? Nwng bai mangso tongmani, nwng bai mangso chamani, nwng bai ang aswk ganao phaise, haikhe chalwi ma thango. Hinkhe ang o hamjakmao bahai khe muitu khai manai sala tabuk. Abono ang tabuk hamjak phano muitu khai manliya. Kubuino ang nono hamjago, nono tai yakarwi thangya hinwi sakhe, tabuk ang tabuk mwnwina se muchungo. Nwng khe ano sao, kaham khe tongdi, kaham khe chadi. Chini kopalo se hai wngwi thangkha hinkhe. Ani kok kaham khe khanadi. Chini kopal haiya. O kopalno nwng ang se hai khaio. Tai nwng sao, nwng kaham khe tongdi. Ari, kaham bahai khe tongwi manaisa. Nwng se hai khe sai kwlang thango hinkhe. Tabuk buini hai khe ang bo kaham khe tongnani muchungo. Hai phano nini muitu ano kap rio. Nini tatal hamjakma ano kap rio. Hinkhe ang bahai khe kaham khe le tongwi mana ba nwngno sala. Tongmungno nwng ani jagao hinkhe tabuk ang tamo wngwi tong nwng saimankamo a jinisno. Ang tabuk tamo wngwi tong saimana muchung khe kubui hamjaknai borokrokno swngwi naidi. Kubui hamjakma borok yakarwi thangkhe bwkhao tamo wng, abo swngwi naidi. Aphuruno saimanano ani bwkhao tamo wngwi tong. Baksa baksa khe breakup wngmani pore hinkhe nijini ex bai kokrok sapo. Phiya ang abo haiya. Tamo khe ang je mansak abo hai ex no poknani chaitogo. A ex no ani imangno subai rwkha. Tini a ex no ani sajwkjak langmano kiring koreng khai khang thangkha. Ba, kubuino ang uanakha bwle. Muitu da man nwng babel romwi swmai tangmani. Ang nini no wngnai, ang nono yakarwi thangya. Langma tongsak nono hamjagwi thangnai hwnwi. Aswk hai khe babel no kwthar no swmai tangwi se ano hai khe yakarwi kwlangwi thango. Ba, uansugwi naikhe belai no uanao. Tabuk nwng ano yakarwi thangjak phano nini bagwi ang mungsa phano hamya naiya kho. Tabuk swk jora nini kaham mangno uansugwi tongkho. Nono ang kwbang kokno lachima misijak khairwi mano, phiya ang abo hairok khainani muchungya. Tamo khe nwngbo ano kisale hamjak khna, nwngbo ano kisale poito khlai khna. Abo uansugwino nwng ano yakarwi thang phano tabuk swk jora nini bagwi mungsa hamya naiya kho. Au, nwng to tabuk ani slai kotor wngwi thangkha, nwng to kaijagwi paikha. Ang le tabukbo sikla kho. Nwng to tabuk muiturok manliya na, bwsa se wngkha hinkhe ba. Ang bo nwng hai kwtal mankhe le pogwi mankhamung. Ani bihik wngna hwnwi tini swmai tangma se buini bihik se wngwi thangsio. Au, tai tam le sanani, o swngcharo obo haino wngwi thango. Jora bai baksa khum barok baro, jora bai baksa borokrok bo swlaijagwi thango. Ang jephuru kaijagano, aphuru nwng le bwsa khoroknwi khoroksani buma wngwi tongano. Lama rogo malai khe bai hinwi se ma ringano. Belaino uanama misingjana uansugwi naikhe. Akong, ang kaijak phuru invite rwano. Phaidi do, bwsai bwsano tubui phaidi do. Saimano, nwngbo ani hamjakmano le pogwi mangwlak. Hamjaklai phuru ualaio, suklaio. Hai phano ani hamjakma le kubuino. Akong, ang nini bagwi tamo se khaiya tongkha sala. Nwng je sao, abono khaikha bwle ang ba. Ani tamo bo chaya tongkha sala, nwng ba ano yakarwi thangkha. Haikhe salsa yakarwi thangnai jat hwnkha hinkhe, tamoni nini hamjakmano phunugwi tini kobor khairw. Tabuk a hamjakma kubui phano wngdi, a hamjakmano tatal hamjakmano hwnsinai. Tamo khe nwng ano yakarwi thangkha, nwng kubui hamjak khe yakarwi thangla khamu. Hai khe bui bai kaijak glak khamu. Ama babu jesa phano jor khai tongthwng, nono kairwi manglak khamu. Nwng gosiya hinkhe, aro nwng kaijakma gosiwino to nini ma babu nono kairo howle. Jor khaiwi kebono kuno khai manya. Gosima gwnang bagwino khai mano. Tabuk buini digi wngwi se ano sao, kaham khe tongdi, kaham khe chadi hinwi. Tabuk se saimano, nini bai ani hamjakma bwswk jora twi kebel. Mungwi jeswk phano kokthai swidi, saibo sabaiya, swibo swibaiya.